Բան մը տարօրինակ կայ։ Պապաս հոս չէ կայնած։ So, երկու բան կայ, որ դժուար է ինծի համար։ Առաջինը՝ պապաս քովս չէ։ Երկրորդ՝ հայերէնով պիտի փորձեմ քարոզել։ So, նայինք ինչ պիտի ըլլայ։ Չի հասկնաք նէ, պապայիս խօսեցէք։ Իմ յանցանքս է։ Չեմ խորհեր, եթէ կ'ուզէք հիմա ծափել, քան թէ վերջաւորութիւն պահել, քանի որ դեռ չեմ քարոզած եւ չեմ գիտեր ինչպէս պիտի գայ, բայց նայինք ինչպէս պիտի ըլլայ։ Աստուծոյ փառքին համար, իմ փառքս չէ։ Good. So, անցեալ անգամ, որ սկսանք քարոզը, երկու շաբաթ առաջ էր, մէկ շաբաթ զեղչ առի, եւ խօսեցանք, խօսակցութիւնի մը հետ խօսեցանք, որ Նիկոդեմոսի եւ Յիսուսի միջոցով էր։ Եւ այդ խօսակցութիւնը կարեւոր է, բայց միայն կէսը լսեցինք այդ պատմութիւնին։ Եւ սորվեցուց կարեւոր բան մը, բայց սորվեցուց, որ Աստուած միայն կրնայ գործը ընել, որ Աստուած պէտք է ընէ։ Սորվեցանք, որ մենք գործ չունինք ընելու։ Մենք միայն, ինչպէս Յիսուս ըսաւ, պէտք է ի՞նչ։ Վերստին ծնինք։ Հաւատքը այսօրուայ համար է, առջեւ չերթանք։ Վերստին պէտք է ծնինք։ So, ատիկա տարբեր գործ մըն է կամ ի՞նչ է, հիմա պիտի խօսինք։ Եւ ինչպէս որ խօսեցանք անցեալ անգամ, Նիկոդեմոսին պատասխանը ի՞նչ էր։ Ինչպէ՞ս կրնայ ըլլալ ատիկա։ Հիմա, ես պատմեցի, որ քիչ մը աւելի կայ այս նախադասութիւնին մէջը, որ ինքը ըսաւ. «Ես լման կեանքս ապրած եմ կրօնական ըլլալու, աստուածավախ ըլլալու եւ սորված եմ Աստուածաշունչը լման կերպով, եւ կ'ըսես, որ հեչ ատիկա կապ չունի Աստուծոյ թագաւորութիւնը տեսնելու կամ մտնելու»։ Յիսուսին պատասխանը. «Այո, ճիշդ ատանկ է։ Գործերը բաւարար չեն, պէտք է վերստին ծնիս»։ Եւ այդ խօսակցութիւնը կրնայ ըլլալ, որ Նիկոդեմոսի համար ցաւցուց, դժուար է իրեն համար մտիկ ընելը ատիկա։ Նոյն ատեն կը տեսնենք ատիկա, քանի որ երրորդ գլուխին մէջը նորէն Նիկոդեմոս չի խօսիր, միայն Յիսուս պիտի խօսի։ Բայց կրնայ ըլլալ, որ շատերս, որ մենք ալ լսեցինք այդ քարոզը, մեզի համար ցաւ կար։ Կրնայ ըլլալ, որ մենք քրիստոնէութիւնը ատանկ սորված ենք, որ սորված ենք պէտք է երգեցողութիւնին հետ մասնակցինք, սորված ենք պէտք է Սուրբ Գիրքը կարդանք, սորված ենք պէտք է եկեղեցի գանք, հոս ենք այսօր։ Ամէն սորված ենք եւ կրնայ ըլլալ, որ երբ որ մենք ալ լսեցինք Յիսուսէ, որ այո, այդ բաները կապ չունին Աստուծոյ թագաւորութիւնը տեսնելու, կրնայ ըլլալ, որ մենք ալ ցաւեցանք քիչ մը։ Յիսուս, ինչպէ՞ս ատանկ կրնաս ըսել։ Ես լման կեանքս ապրած եմ քեզի համար, բայց բան մը կայ, որ փախցուցինք։ Ճիշդ ատիկա չէ։ Ինչպէս որ Յիսուս Նիկոդեմոսի կը խօսէր, որ մեզի ալ կը խօսէր, որ մենք, եթէ կ'ուզենք տեսնել Աստուծոյ թագաւորութիւնը, եթէ կ'ուզենք մտնել Աստուծոյ թագաւորութիւնին, այդ բաները կարեւորութիւն չունին։ Բան մը կայ, եւ ատիկա վերստին ծնիլն է, եւ ինչպէս ես բացատրեցի անցեալ անգամ, վերստին ծնիլը ըսել է, որ աւելի Աստուած գիտես։ Է, ինչպէ՞ս գիտես, որ Աստուած գիտես։ Ատիկա տարօրինակ հարցում մըն է, չէ՞։ Դուն ինչպէ՞ս գիտես, որ Աստուած գիտես։ Ինչպէ՞ս գիտես, որ վերստին ծնած ես։ Մանաւանդ, որ ըսի, Սուրբ Գիրք կարդալը բաւարար չէ, եկեղեցի երթալը բաւարար չէ, այս բաները չեն ցուցներ, որ դուն վերստին ծնած ես։ Եւ աւելի լաւ կերպով հարցումը կրնայ այսպէս ալ ըլլալ. ինչպէ՞ս գիտես, որ Աստուծոյ մէջ կը հաւատաս։ Անգլերէնով մէկ հատ ըսեմ, how do you know you believe in God? Ատիկա է հարցումը, որ ես պիտի փորձեմ այսօր պատասխանել։ Աւելի ճիշդ կերպով Յիսուս է, որ պիտի պատասխանէ։ Ես պիտի քարոզեմ կերպով մը, որ յիշէք եւ այս օրէն վերջ չի մոռնաք։ So հիմա երթանք Աստուածաշունչին։ Յովհաննուին մէջ ենք դեռ, երրորդ գլուխը, 14-էն 16, John 3:14 through 16։ Եւ ինչպէս Մովսէս բարձրացուց օձը անապատին մէջ, այնպէս պէտք է որ բարձրանայ մարդու որդին, որպէսզի ով որ հաւատայ անոր, չկորսուի, հապա ունենայ յաւիտենական կեանքը։ Որովհետեւ Աստուած այնպէս սիրեց աշխարհը, որ մինչեւ անգամ տուաւ իր միածին որդին, որպէսզի ով որ հաւատայ անոր չկորսուի, հապա ունենայ յաւիտենական կեանքը։ Ամէն, Աստուծոյ խօսքը։ Հիմա յիշենք, անցեալ անգամ, երբ որ քարոզեցի, ես ըսի ամենակարեւոր համարը արդէն կարդացինք, 13-րդ համարն էր։ Յովհաննու 3:13, այդ գլուխի մէջ ես կը հաւատամ այդ համարը ամենակարեւորն է, քանի որ կը ցուցնէ մեզի, որ Յիսուս ինքզինքին համար կ'ըսէ ինքն է Աստուած, եւ կ'ըսէ մէկ մը չէ եկած երկինքէն, միայն ինքը եկաւ, եւ մէկ մը երկինք ալ չի գացած, որ ցուցնէ ինք է Աստուած։ Եւ շատ կարեւոր է ատիկա, քանի որ երբ որ Նիկոդեմոսը կը հարցնէ այս հարցումները եւ կ'ըսէ, որ ինչպէս այս բաները կրնայ ըլլալ, Յիսուս մեզի մասնաւոր պատմութիւն մը կու տայ Հին Կտակարանէն։ Okay? Եւ այդ Հին Կտակարանի պատմութիւնը այսպէս կ'ըսուի, որ մէկ մը չի կրնար ստանալ մուտք Աստուծոյ թագաւորութիւնին մէջը, եթէ Աստուծոյ Որդին բարձրանայ։ Հիմա այդ պատմութիւնը ուրտեղէն կու գայ։ Թուոց, եթէ չէք գիտեր։ Թուոց 21, եւ միայն մի քանի համար է։ Շատ համար չէ։ Շատ կարճ պատմութիւն մըն է, so ըսի, որքան թէ կարդանք, խօսիմ եւ պատմեմ ձեզի, ինչպէս ես կը խորհիմ, որ եղաւ այդ պատմութիւնը։ Հրեաները փարաւոնէն ձեռքէն տակէն փախան, okay? Անապատին մէջն են։ Եւ տեղերը կ'երթան անապատին մէջը, ինչպէս գիտենք, Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ, 40 տարի հոն տեղ փնտռեցին, մինչեւ որ Աստուած տեղ մը պիտի տանէր իրենց համար։ Եւ Աստուած այդ ատեն ճաշ եւ ջուր կու տար կոր, բաւարար, ամէն բան ունէին, օդէն կու գար, ինչ ալ որ կ'ըլլայ, եթէ մեր ճաշը այդպէս կու գայ։ Արթնանք, դուրս կ'երթանք եւ խոտին վրայ մեր հացը կայ, եւ թռչունէն կու գան կը մեռնին, կ'ուտենք։ Վերջ, վերջացաւ։ Շատ աղուոր ճաշ կ'ըլլայ, ամէն օր պէտք չունինք խորհելու ատոր մասին, վանձը արդէն գոցուած է, պէտք չունինք երթալու։ Բայց հրեաները, երբ որ ատանկ կ'ըլլար, արդէն սկսան գանգատիլ, չէ՞։ Ատիկա է Սուրբ Գիրքին ինչ որ կը սորվեցնէ մեզի, որ ալ զզուեցան այդ ճաշէն, սկսան գանգատիլ, եւ Աստուած ի՞նչ ըրաւ, այդ գանգատներուն համար ղրկեց թունաւոր օձեր։ Okay, հիմա հասկցիր բան մը։ Ես ալ պատուելի եմ այս եկեղեցիին մէջը, եւ ինչպէս գիտենք, անցեալ շաբաթ ինչ ունեցանք հոս եկեղեցիին մէջ, չորեքշաբթի, հինգշաբթի, ուրբաթ, ինչ եղաւ։ Ժողովները ունեցանք եւ ինչ տրուեցաւ ձեզի ձրիաբար։ Ճաշ։ Մի քանի շաբաթ ատկէ առաջ մենք ալ պատանեացը ունեցանք բան մը, իրարու հետ եկանք եւ նոյն ատեն հոն տեղը մարդիկ եկան, ճաշ շինեցին եւ ձրիաբար տուին։ Եւ ինչ լսեցինք։ Ես հոս չէի անցեալ շաբաթ, գիտեմ որ կար։ Ինչ լսեցինք մարդու ձայնէ։ Քան թէ ինչ համով է, գանգատներ։ Չէ՞։ Ատիկա ես լսեցի պատանեացի ատեն։ Մարդիկ կու գային որ ըսեն, «Է, ասիկա hot dog ես չեմ ուտեր, չեմ գիտեր ինչ կայ», ես ըսի որ chicken-ով hot dog է։ «Oh no, ատիկա չեմ ուտեր»։ Ինչ որ կ'ըլլայ, որ կ'ուզէին ոչ ըսել, գանգատներ ըլլայ, ամէն, հասկցիր հիմա։ Ամէն մարդ ատանկ չէր, բայց շատ մը անձիկ գանգատներով սկսան եւ գանգատներով շարունակեցին եւ գանգատներով վերջացան։ Եւ ինչ ուրախութիւն կու տայ ինծի, եթէ ես պատուելի մը կարողութիւնը ունենամ, որ Աստուծոյ պէս, թունաւոր օձ չի ղրկել, բայց բան մը ընել, խօսք մը ըսել, գործ մը ընել, որ մարդիկ հասկնան, թէ ամէն բանի համար գանգատ պէտք չունիք ընելու։ Չէ՞։ Ինչ ալ որ կ'ըլլայ։ Գիտեմ շատերս հիմա, այո, քարոզէ կ'ըսէք որ։ Եւ ատանկ բան մը կայ, բայց հոստեղը դեռ քիչ մը դժուար է ասիկա կարդալը, որ գանգատները Աստուած թունաւոր օձ ղրկեց։ Հիմա այս թոյնը, որ այս օձերուն մէջը կար, ցաւ միայն չըրաւ։ Եթէ կարդաք, մեռան։ Հոս քարոզ մը կայ, եթէ կ'ուզէք, պատուելիները կան, երբ որ գանգատ ընես, կը մեռնիս։ Չեմ գիտեր, քարոզ մը կայ հոստեղը տեղ մը։ Բայց տեսան հրեաները, որ սխալ ըրինք։ Գիտեն, գիտցան, որ Տէր Յիսուս, մենք սխալ ըրինք, so գացին Մովսէսի եւ ըսին, որ մենք սխալ ըրինք, մեզի համար աղօթէ Աստուծոյ, որ այս ցաւը մեռնիլը կեցնէ։ So ինչ եղաւ։ Մովսէսը ատանկ ըրաւ, քարոզը, աղօթեց։ Աստուած ըսաւ, գաւազան մը առ։ Աւելի պեխա գաւազան չի կայ, բայց ասիկա գտայ։ Գաւազան մը առ։ Վերջը ըսաւ իրեն, ուր դրի։ Օձ մը առ։ Գլուխէն բռնեմ, որ չի խայտնէ ինծի։ Իրական չէ։ Օձ մը առ։ Եւ այդ օձը գաւազանին վրայ կապէ։ Հիմա իրականները, սուտական է, so։ Երբ որ հրեաները այդ օձին նային, կը բժշկուին։ Պէս, շատ դիւրութեամբ։ Հիմա, հասկցէք, այս օձը օձերուն չի կեցուց։ Դեռ կը խածնէին։ Այդ դեռ, այդ գանգատի ցաւը դեռ կար իրենց մէջը, բայց տուաւ իրեն, Աստուած տուաւ Մովսէսի միջոցով կերպ մը, որ բժշկուին։ Okay, այս պատմութիւնն է, եթէ հոս ձգեմ, քիչ մը տարօրինակ է, ասանկ ձգեմ։ Այդ պատմութիւնն է, որ Յիսուս կը գործածէ, կ'ըսէ, ինչպէս օձ մը բարձրացաւ, մարդու զաւակը, no, մարդու ինչը, Յիսուսը պէտք է բարձրանայ, ինքը պէտք է բարձրանայ, նոյնպէս։ Հիմա շատ մը ատեն ինչի կը փաստատենք, no, բաղդատենք այս պատմութիւնը։ Շատ մը մարդիկ կ'ըսեն, որ երբ որ այս օձը բարձրացաւ, Քրիստոսի ինչի համարն էր ատիկա։ Խաչելութիւնը։ Ես չեմ հաւատար ատիկա։ Չեմ խորհեր ատանկ է։ Մի քանի կէտեր տամ ձեզի, որ տեսնէք ինչու ատիկա չէ։ Եւ իմս կու տամ, որ հասկնաք ինչու ես կը հաւատամ։ Այդ օձը, որ դրուեցաւ այդ գաւազանին վրայ, իրական էր կամ սուտական էր։ Պղինձէ օձ մըն էր։ Պղինձէ օձ մը շինեց Մովսէս եւ այդ գաւազանին վրայ դրաւ ինչի համար նշան մը, որ Աստուծոյ փրկութիւնը կու գայ այս պղինձէ օձէն։ Հիմա մենք քրիստոնեայ կը հաւատանք, որ Աստուծոյ փրկութիւնը նշան մը կու գայ, կամ կը հաւատանք, որ Քրիստոսի խաչելութիւնէն կու գայ։ Քրիստոսի խաչելութիւնը նշան չէ։ Պէտք է ինքը մեռնէր, պէտք է ինքը մարդկային ըլլար, կեանքը ապրէր, մեղք չունենար, ատիկա նշան չէ։ Ատիկա է ինչ որ պէտք է ըլլար, ինքը պէտք է արիւնը թափէր, որ փրկութիւնը մեր վրայ գայ։ Կը տեսնէք, ատիկա շատ կարեւոր տարբերութիւն է։ Այս պղինձէ օձը սուտական է, նշան մըն էր միայն, որ երբ որ նայիք, կը բժշկուիք, բայց Յիսուսը իրականութենէ պէտք է մեռնէր, ատիկա նշան չէ։ Հեչ մի խորհիք, որ խաչելութիւնը նշան մըն է։ Ատիկա պէտք է ըլլար։ Կեանք պէտք է, արիւն պէտք է թափուէր, որ մենք փրկութիւն ստանանք։ Հասկցա՞նք ատիկա։ Շատ կարեւոր։ Նոյն ատեն Աստուած ի՞նչ ըսաւ, որ դնէ գաւազան։ Օձ։ Աստուած չըսաւ Մովսէսի, «Է գնա հեսուան առ եւ այդ գաւազանին վրայ դիր»։ Գնա Caleb, Քաղէբ, Քաղէբ։ Ատիկա չի գրեցի, լաւ որ չի կարդացի։ Քաղէբը առ եւ գաւազանին վրայ դիր։ Խաչելութիւնը ի՞նչ էր, զոհ էր։ Քրիստոս իր կեանքը զոհի վրայ դրաւ, ինքը ինքզինքը տուաւ, որ մեռնի, այդ օձը զոհ չէր։ Նոյն ատեն չըսաւ Մովսէսի, որ դուն գնա եւ ինքզինքդ տուր այս ժողովուրդին համար։ Զոհ չէր ասիկա, հեչ խաչելութիւնին պէս չէ ասիկա։ So ի՞նչ է կարեւորութիւնը այս գաւազանին, որ Քրիստոս կը փորձէ որ բերել։ Յիշենք, եւ ասիկա քանի անգամ պիտի ըսեմ այսօր, so հիմակուընէ sorry, որու հետ Քրիստոս կը խօսի կոր հիմա։ Նիկոդեմոս, փարիսեցի մը։ Եւ Քրիստոս կ'ըսէ կոր, որ ինչպէս օձը բարձրացաւ, ես պէտք է բարձրանամ։ Ինչո՞ւ բարձրացաւ այս գաւազանը։ Ասիկա հարցնենք, ինչո՞ւ օձը գաւազանի վրայ դրաւ, որ ի՞նչ կ'ըսէ։ Բարձրացնէ, այո, որ ամէն ով որ տեսնէ, բժշկուի։ Ինչո՞ւ բարձրացաւ, որ ամէն ով որ կրնայ տեսնել, մուտք կ'առնել այդ բժշկութիւնին համար։ Ինչո՞ւ Քրիստոս պէտք է բարձրանայ, որ ամէն ով որ հաւատայ, այդ բժշկութիւնը ունենայ, այդ մեղքէն մաքրուի ամէն բան։ Ասիկա զոհի համար չէ, ասիկա խաչելութիւնի համար չէ։ Այս պատմութիւնը Քրիստոս կու տայ կոր մեզ հասկցնելու, որ փարիսեցին չի մտներ Աստուծոյ թագաւորութիւնը, ով որ հաւատայ։ Մուտքի մասին է այս պատմութիւնը։ Կը պատմէ կոր, որ այսչափ Աստուած այս աշխարհը սիրեց, որ ամէն մարդ մուտք ունենայ։ Այդ է սէրը Աստուծոյ։ Որ, եւ ադոր համար 16-րդ համարը քիչ մը տարբեր հիմա կը կարդացուի։ 16-րդ համարը ի՞նչ կ'ըսէ։ Այնպէս, no, որովհետեւ Աստուած այնպէս սիրեց աշխարհը, որ մինչեւ անգամ տուաւ իր միածին որդին։ Շատ մը անձիկ հոն կը գնան եւ կ'ըսեն, որ Աստուած այնպէս սիրեց աշխարհը, իր զաւակը ղրկեց։ Բայց ադիկա չէ։ Աստուծոյ սէրը, գիտես ինչ ըրաւ։ Ով որ հաւատայ, չկորսուի։ Այդ է Աստուծոյ սէրը, որ կը ցուցնէ մեզի ով կը մտնէ։ Այդ է Աստուծոյ սէրը, ով կրնայ մուտք առնել Աստուծոյ թագաւորութիւնին։ Ինչպէս որ գաւազանը վեր դրուեցաւ, որ ամէն մարդ նայի, Քրիստոս պէտք է վեր դրուի, որ ամէն աշխարհը տեսնէ իրեն, որ ամէն մարդ գիտնայ, որ ինքն է, որ Աստուծմէ եկաւ, եւ այդ սէրն է, որ հիմա մեզի ամէնուս համար մուտք տուաւ։ Եւ միայն ամէն մէկս հոս չէ, աշխարհի ամէն անձ։ Այդ է Աստուծոյ սէրը, որ կը ցուցնէ մեզի։ Հասկցա՞նք ադիկա։ Կարեւոր է ադիկա։ Գաւազանը խաչելութիւնին հետ կապ չունի։ Ադիկա է, որ կը ցուցնէ մեզի Աստուծոյ սէրը, որ ամէն ով որ հաւատայ, յաւիտենական կեանք պիտի ունենայ։ Եւ ադիկա է իր սէրը։ Ադիկա է, որ մենք որ հաւատանք, պիտի մտնենք։ Հարցումը կ'ըլլայ, ի՞նչ է այս հաւատքը։ Ի՞նչ ըսել է հաւատք ունենալը։ Ասիկա դեռ դժուար կ'ըլլայ, քանի որ եթէ կրօնական ըլլալը բաւարար չէ, որ ցուցնես հաւատքդ, եթէ սուրբ ըլլալը բաւարար չէ, որ ցուցնես, որ կը հաւատաս, եթէ անձ մը Նիկոդեմոսի պէս, որ ինչպէս Սուրբ Գիրքը գիտէր, ինչ կրօնական էր, ինչ աստուածավախ էր, եթէ մէկ մը իրեն պէս չի կրնար մտնել Աստուծոյ թագաւորութիւնին եւ չի ցուցներ այդ հաւատալը, ո՞վ կը հաւատայ, ինչպէս կրնանք ցուցնել այս հաւատքը, որ մենք ունինք։ Քրիստոս ասիկա երկու կերպով կը պատասխանէ։ Ետ երթանք Սուրբ Գիրքին։ Յովհաննու 3:17-էն 18-ը։ Քանի որ Աստուած աշխարհ ղրկեց իր որդին, ոչ թէ աշխարհը դատապարտելու, հապա որպէսզի աշխարհը փրկուի անով։ Ան որ կը հաւատայ, անոր չի դատապարտուիր։ Իսկ ան որ չի հաւատար, անիկա արդէն դատապարտուած է, որովհետեւ չի հաւատաց Աստուծոյ միածին որդիին անուանը։ Հիմա հոստեղը բան մը կ'ընէ Յիսուս, որ ես ալ մաթեմատիկի հետ կը կապեմ, եւ ունինք մէկ մաթեմատիկ կը սորվեցնէ եւ calculus ալ, բայց ինքը պատասխանը կու տայ հարցումին հետ։ Քանի որ մենք ակած ինչ ըսել է հաւատալը, եւ ինքը կ'ըսէ որ երբ որ հաւատաս, պիտի չի դատապարտուիս։ Մաթեմատիկի պէս է քիչ մը։ Հիմա երբ որ կը մեծնայիր, մաթեմատիկ ուսուցիչը կը ցուցնէր, քեզի կ'ըսէր 2 plus 2, հիմա դուն կրնայիր մատներդ գործածել, 2 եւ 2, 1, 2, 3, 4, եղաւ, 4։ Կամ ալ միտքիդ մէջը գնա, ես շատ կը սիրեմ միտքիդ մէջը ընել, ես նկարներ կը ցուցնէի ինքզինքս, կը տեսնէի չորս ինչ որ ենը, խնձորներ, ձմերուկներ, ինչ որ կ'ուզեմ, որ համրեմ եւ հասկնամ այդ թիվերը ինչ է, եւ բան մը չէի գրեր, միայն պատասխանը կը գրէի։ Մարդիկ կան, որ կրնան իրենք ամէն բան պէտք է գրեն եւ նկարով կը հասկնան մաթեմատիկը, բայց երբ որ կը մեծնաս, երբ որ կը աւելի դիւրին մաթեմատիկը, շատ կարեւոր է պատասխանը։ Կերպը տարբերութիւն չուներ, ինչպէս որ պատասխանին հասար, շատ կապ չուներ։ Երբ որ 2 plus 2 տուաւ ուսուցիչը քեզի, եթէ դուն 5 գրեր իրեն, լման սխալ ըրիր։ Ինչպէս մի քանի շաբաթ առաջ, 0 կ'առնես։ Ադի չես կրնար ըսել, «Է, մատերս գործածեցի, գլուխս գործածեցի»։ No։ Եւ չըլլար։ Բայց երբ որ աւելի դժուար մաթեմատիկ, calculus-ի պէս երթաս, երբ որ հոնտեղը երթաս, իմ ուսուցիչս կը սորվեցնէր, որ աւելի կարեւոր է ճանապարհը։ Ինչպէս կը հասնիս այդ պատասխանին։ Եւ շատ ատեն է մէկ, որ ինքը մեզի հարցումները կու տար, ճիշդ քովը պատասխանը գրուած էր։ Ինչո՞ւ։ Պատասխանը կապ չունի։ Քեզի կու տայ որ դուն հասնիս եւ տեսնես, որ, օքէյ, հասայ, գիտեմ որ ինչպէս այս ընել, բայց աւելի կարեւոր է դուն կրնաս խորհիլ, կրնաս այս հարցումին հետ մտնել եւ հասկնալ, որ ինչ կը փորձէ կոր ընել եւ ամէն բան գրել եւ աւելի կէտ կ'առնես, ինչեր որ կը գրես, քան թէ պատասխանը առնելը։ Կրնայ ըլլալ որ 10 կէտ ըսենք թէ այդ հարցումն է, միայն պատասխանը առնելը 2, 1, 2 կէտ կ'առնէր։ Ամէն միւսը ճանապարհն է։ Եւ հոստեղը Քրիստոս ատանկ կ'ընէ, մեզի կու տայ պատասխանը հարցումի, բայց դեռ չ'ըսեր, այս քալումը, այդ ճանապարհը ինչպէս կ'երեւի, ինչպէս ես գիտեմ, որ կը հաւատամ։ Գիտեմ Յիսուս, երբ որ կը հաւատամ, պիտի չի դատապարտուիմ։ Շատ լաւ, ուրախութիւնով ատիկա կը ստանամ, բայց հիմա դեռ չեմ դատապարտուիլ, so չեմ կրնար գիտնալ, եթէ հաւատքի մէջ եմ կամ ոչ։ Ինչպէս կը գիտնամ, որ կը հաւատամ։ Շարունակենք Սուրբ Գիրքը, 19 մինչեւ 20։ Սա է դատապարտութիւնը, որ լոյսը աշխարհ եկաւ, բայց մարդիկ սիրեցին խաւարը փախանակ լոյսին, քանի որ իրենց գործերը չար էին, որովհետեւ ով որ չարիք կը գործէ, անիկա կ'ատէ լոյսը եւ չի գար լոյսին քով, որպէսզի չկշտամբուին իր գործերը։ Հասկցա՞ք ինչ ըսաւ Յիսուս։ Չէ, ես ալ չի հասկցայ։ Չենք կրնար, դեռ չենք կրնար կոր տեսնել ինչ է այդ ճանապարհը։ Ինչ կը փորձէ կոր Յիսուս ընել։ Յիշենք նորէն, որու հետ կը խօսի Յիսուս։ Նիկոդեմոս, փարիսեցի, չէ՞։ Մէկ մը, որ իր գործերը առաջ կը դնէ հաւատքէն։ Յիսուս ինչպէս սկսաւ այս գլուխը Նիկոդեմոսի հետ։ Ըսաւ, որ պէտք է վերստին ծնիս։ Վերջը ինչ ըսաւ, պէտք է ջուրով, հոգիով ծնիս։ Վերջը ինչ ըսաւ, պէտք է հաւատաս։ Վերջը ըսաւ, պէտք է սիրես լոյսը եւ պէտք է սիրես բարին։ So ինչպէս գիտես, որ հաւատացեալ ես։ Եթէ կը սիրես բարին, հաւատացեալ ես։ Ատիկա է Յիսուսի պատմութիւնը։ Եթէ կը սիրես լոյսը, հաւատացեալ ես։ Շատ լաւ, շատ դիւրին եղաւ ատիկա մեզի համար։ Չեմ գիտեր, եթէ դուք ալ այդպէս ուրախ էք, որ ատանկ դիւրին բան մը կ'ըլլաք Յիսուսէ, բայց ես ուրախացայ, երբ որ ասիկա տեսայ։ Շատ դիւրին կերպով ես կը գիտնամ, որ ինքզինքս, եթէ հաւատացեալ եմ, քանի որ ես շատ լոյսը կը սիրեմ, ես շատ բարին կը սիրեմ։ Easy։ Բայց ինչպէս հիմա ուրիշներու կը ցուցնեմ, որ հաւատացեալ եմ։ Եթէ միայն իմ սէրովս է, որ կը ցուցնեմ, հիմա մարդիկ կրնաք շատերը խորհիլ, որ է, հիմա մեր գործերը կարեւորութիւն կու տան։ Պէտք է ցուցնենք ուրիշներուն մեր գործերով, որ մենք հաւատացեալ ենք։ Բայց եթէ տեսնենք Յիսուսի պատասխանները ամէն անգամ շատ դիւրութեամբ կերպով կու գայ, շատ պարզօրէն կերպով կու գայ մէկ պատասխանի մը։ Ինչպէս ուրիշներուն կը ցուցնես հաւատացեալ ես, չես կրնար։ Չես կրնար։ Կերպ մը չի կայ։ Յիսուս կ'ըսէր։ Հոստեղը Յիսուս քանի անգամ ունէր այդ ատենը, որ փարիսեցիի մը ըսել, այսպէս է, որ կը ցուցնես ուրիշներուն, որ հաւատացեալ ես, բայց ինչ կ'ըսէ ինքը։ Մեր միտքին մէջը կը պահէ եւ միայն կ'ըսէ մեզի, դուն ինքզինքդ ինչպէս փաստ կու տաս, որ հաւատացեալ ես։ Չես կրնար ուրիշներուն ցուցնել, որ հաւատացեալ ես։ Միայն կերպը, որ մուտք կրնաս ունենալ Աստուծոյ թագաւորութիւնին, հաւատքով է, եւ այդ հաւատքը չես կրնար ուրիշներուն ցուցնել, որ տեսար, ես հաւատացեալ եմ։ Ատիկա կ'ըսէ կոր Քրիստոս հոս։ Հիմա ըսաւ Մովսէսի, որ այդ գաւազանը վերցուր, մարդիկ թող նային այն օձին եւ պիտի բժշկուին։ Մեզի աւելի դիւրացուց այդ դժուարութիւնը։ Քանի որ հիմա մեզի ըսաւ, բանի մը պէտք չէ նայինք։ Միայն հաւատա։ Միայն հաւատքով է, գործերը չեն, որ կրնաս մտնել Աստուծոյ թագաւորութիւնը։ Չես կրնար կարդալ Սուրբ Գիրքը Աստուծոյ թագաւորութիւնին մէջ մուտք ունենալու։ Չես կրնար երգեցողութիւնին հետ մասնակցիլ, որ Աստուծոյ թագաւորութիւնը մտնել։ Չես կրնար եկեղեցի երթալ, որ Աստուծոյ թագաւորութիւնը մտնել։ Միայն կրնաս հաւատալ։ Մէկ գործ մըն ալ ես վերջաւորութիւնի ձգեցի։ Չուզեցի ըսել առաջ, քանի որ կրնայ ըլլալ, որ այստեղը պարապ կ'ըլլար, եթէ առաջ ըսէի, բայց հիմա հոս ունիմ ձեզի, so կրնամ ըսել։ Դժուար է ասիկա ըսելը, քանի որ շատերս հակառակը կը հաւատանք։ Բայց մէկ գործ մը կայ, որ ես կը հաւատամ, շատերս ինչ կարեւորութիւն կը դնենք, բայց Յիսուս շատ պարզօրէն ըսաւ, որ գործ մը չի կայ, որ կրնայ Աստուծոյ թագաւորութիւնը մտնել։ Ի՞նչ է այդ գործը։ Ապաշխարութիւն։ Գործ մըն է։ Գործ մըն է, քանի որ կ'ընենք, որ ցուցնենք ուրիշներուն, տեսա, ես ապաշխարեցի, ես կրնամ Աստուծոյ թագաւորութիւնը մտնել։ No, բայց սխալ է ատիկա։ Քրիստոս ատանկ չ'ըսեր կոր։ Ինքը կ'ըսէ կոր, որ գործ մը չի կայ, որ կրնանք մենք ընել եւ մէջը կապ ունի։ Ատիկա գործ մըն է, որ մենք կ'ընենք, ինչպէս որ ըսաւ գլուխին առաջին մասերը, որ երբ որ մարմինը կայ, մարմինը ի՞նչ կ'ընէ, աւելի մարմին կը բերէ։ Հոգին ի՞նչ կը բերէ։ Եւ ինչպէս խորհեցանք, որ մեր ապաշխարութիւնը մարմնաւոր կերպով հոգի պիտի բերէ։ Հաւատքն է, որ մարմինը կը սկսի։ Հիմա, եթէ չէք հաւատար եւ քարէ առաջ ղրկել ինծի, բան մի նետել ինծի։ Մէկ հատ Սուրբ Գիրքին երթանք։ Եթէ գործ չի կայ, որ կը մտցնէ մեզի Աստուծոյ թագաւորութիւնը եւ ապաշխարութիւնը գործ է, Յովհաննուի գիրքի մէջ քանի՞ անգամ կը խորհիս ապաշխարութիւնի մասին խօսուեցաւ։ Կարդացինք այսօր։ Ապաշխարեցէք, ի՞նչ է, ապաշխարէ եւ հաւատա Աստուծոյ թագաւորութիւնը մտնելը, չէ՞։ Քանի՞ անգամ Յովհաննու գիրքին մէջը, արագ մը նայեցէք, նո, արագ գնամ։ Քանի՞ անգամ կը խորհիք Յովհաննու գիրքին մէջը ապաշխարութիւնի մասին կը խօսի։ Միայն ատիկա չըսեմ։ Քանի՞ անգամ բառը կը դրուի, որ մէկ մը ուրիշի մը, «Հէ, Թոմաս, ապաշխարութիւն լսա՞ծ ես»։ Ատանկ բան մը, մի բառը քանի՞ անգամ կու գայ, գրուած է։ Զերօ անգամ։ Մէկ անգամ չի գրեր ապաշխարութիւնի մասին Յովհաննու գիրքը։ Մէկ անգամ։ Մէկ տեղ մը, մէկ պատմութիւն մը, որ ամենամօտը կու գայ, որ այդ կինը բերին, որ շնութիւնի մէջ գտնուած էր, ինքը Յիսուս ի՞նչ կ'ըսէր, «Գնա եւ մի մեղանչիր, օր մեղք մի գործեր նորէն», չէ՞։ Ատիկա ամենամօտն է, բայց ապաշխարութիւնի մասին հեչ չ'ըսուիր։ Հիմա հակառակը, քանի՞ անգամ Յովհաննուն կ'ըսէ մեզի, «Հաւատա»։ Մէկ ձեռքովս, ոտքերովս չեմ կրնար ցուցնել քանի անգամ ըրած է։ 99 անգամ Յիսուս կը պատմէ, որ հաւատա։ Կերպ մը, տեղ մը կը հասնինք, որ կը սկսինք տեսնել Յովհաննուն կը փորձէ, որ իր ամէն ուժովը մեզի ըսէր, որ այդ գործը ուժ մի դներ, որ աւելի պարզօրէն կերպով պէտք է սորվեցնեմ ձեզի ինչ ըսել է հաւատալը, ինչ ըսել է Աստուծոյ թագաւորութիւնը մտնել, ատկէ առաջ, ապաշխարէն առաջ պէտք է հաւատաս։ Եթէ չես հաւատար, ապաշխարութիւնդ փարիսեցիի պէս է եւ կապ չունի, չի մտցներ քեզի Աստուծոյ թագաւորութիւնը։ Երբ որ, հիմա, վերջին համարը դեռ կայ, so ատիկա հասնենք մէկ հատ, եւ ես ալ իմ միտքս կու տամ, որ ուր կը հաւատամ, ապաշխարութիւնը երբ կու գայ։ Յովհաննու 3:21, եւ ասիկա վերջին համարը կ'ըլլայ, եւ այսով կը վերջանանք։ Բայց ան որ կը կիրարկէ ճշմարտութիւնը, կու գայ լոյսին քով, որպէսզի իր գործերը յայտնաբերուին, թէ գործուեցան Աստուծմով։ Երբ որ հաւատացեալ ես, երբ որ լոյսը կը սիրես, երբ որ բարին կը սիրես, երբ որ ծնուած ես ջուրով, հոգիով եւ վերստին ծնած ես, քու գործերդ Աստուծոյ միջոցով կ'ըլլան։ Միայն այդ ատեն քու գործերդ աստուածային կ'ըլլան։ Միայն հաւատքով է, որ մէկ մը կրնայ ապաշխարել եւ այդ ապաշխարութիւնը հեչ կապ ունենայ հոգեկան կեանքին հետ։ Հիմա այսպէս կը սորվեցնեմ ապաշխարութիւնը։ Եթէ եկած էք ուրբաթ իրիկունները, շատ ապաշխարութիւնի մասին չեմ սորվեցներ եւ շատ կարեւոր կէտ մը կ'ուզեմ տալ ձեզի ինչու։ Քանի որ մարդը, անձը պէտք է սորվի ինչի մէջ, որու մէջ հաւատքը է։ Անոր համար, երբ որ ես կը քարոզեմ, երբ որ ես կը սերտողութիւն կ'ընեմ, ես կ'ուզեմ Աստուծոյ մասին խօսիլ։ Եթէ չես գիտեր որու մէջ կը հաւատաս, ինչո՞ւ պիտի հաւատաս։ Ինչի՞ պիտի հաւատաս։ Եթէ Աստուած դեռ չես գիտեր, ինչպէ՞ս պիտի հաւատաս։ Ինչպէս որ ըսի առաջ, վերստին ծնիլը ի՞նչ է։ Աստուած գիտնալը։ So քեզի սորվեցնեմ այս Աստուծոյ մասին։ Երբ որ կը տեսնեն այս Աստուածը, այս Աստուածը որ ի՞նչ ըրաւ, մարդ եղաւ, ինքզինքը վեր չի պահեց, եկաւ եւ մեր համար մեռաւ, արիւնը մեզի համար թափեց, երբ որ դեռ մենք մեղաւոր էինք, այդ ատեն է, որ մարդը կը սկսի հաւատալ։ Պէս, մուտք ունիս Աստուծոյ թագաւորութիւնին։ Երբ որ դուն ըսես, «Wow, այդ Աստուածը ինչ աղուոր Աստուած մըն է։ Այդ Աստուծոյն մէջ ես կը հաւատամ։ Այդ Աստուածը ես կը սիրեմ։ Այդ Աստուածին կ'ուզեմ մօտենալ, աւելի կ'ուզեմ գիտնալ»։ Այդ ատեն է, որ Յիսուս կ'ըսէ, «Մտածես։ Աստուծոյ թագաւորութիւնը դուն մտածես»։ Բայց, ինչպէս մենք գիտենք, կեանքը կը շարունակուի։ Այդ անձը, որ կը հաւատայ Աստուծոյ, կրնայ եկեղեցիէն կենալ։ Կրնայ Սուրբ Գիրքը պատին վրայ եւ չի բանար։ Երգեցողութիւն հետ չընել։ Բայց Աստուած կ'ըսէ, քանի որ հաւատացեալ են, մենք պիտի տեսնենք իրեն Աստուծոյ թագաւորութիւնին մէջը վերջաւորութիւնը։ Ամէն։ Ատիկա է Քրիստոսի խօսքը։ Հոս է, որ մեր գործը կարեւորութիւն կ'ունենայ, քրիստոնեաներ, եղբայրներ, քոյրեր։ Երբ որ մենք դուրս կ'երթանք, եկեղեցին կ'երթայ եւ ուր որ, որ մէկ քաղաքին մէջն ենք, որ մենք եկեղեցին կը փոխենք այդ քաղաքը, հիմա այդ հաւատացեալը, որ եկեղեցի չերթար, կը տեսնէ այդ մենք հաւատացեալները եւ կ'ըսէ, որ բան մը կայ իրենց հետ, որ տարբեր է։ Երբ որ դուն կ'երթաս գործի տեղդ, երբ որ կ'երթաս դպրոցի տեղդ, ուր որ ես նը, եւ Սուրբ Գիրքդ ինչպէս կը սիրես եւ կը կարդաս եւ կեանքդ կը փոխուի միայն կարդալէն, ուրիշ հաւատացեալ պիտի տեսնէ քու կեանքդ եւ ըսէ, որ բան մը կայ տարբեր քու մասիդ։ Չունի կ'ըսես, «Հա, Սուրբ Գիրքը ես կը կարդամ»։ Երբ որ կ'աղօթես, երբ որ երգեցողութիւն կ'ընես, երբ որ ամէն այս գործերը Քրիստոսի միջոցով կ'ընես, եւ մէկ մը տեսնէ, հաւատացեալ մը տեսնէ, որ հեչ կապ չունի ատոր հետ, կը տեսնէ քեզի եւ կ'ըսէ, որ ես ալ կ'ուզեմ ինչ որ դուն ունիս։ Հաւատացեալ է արդէն, արդէն մուտք ունի Աստուծոյ թագաւորութիւնի մէջը, բայց տեսնէք ուրիշ բան մը, քանի որ մենք ապաշխարած ենք։ Ի՞նչ ըսել ապաշխարել։ Ըսես, կ'ըսէ, որ ես իմ կեանքս քեզի կու տամ։ Մեղքին ալ չեմ ուզեր, մեղքի ետեւս մեղքի կը դառնամ եւ ամէնը հիմա կեանքս Յիսուսի կու տամ։ Այդ ատեն է, որ հաւատացեալը կ'ըսէ, «Ես ալ նոյնը կ'ուզեմ»։ Այդ ատեն է, որ ապաշխարութիւնը կը մտնէ հաւատացեալի կեանքի։ Միշտ նոյն չի գար։ Միշտ նոյն ատեն չի գար։ Եւ ատիկա է դժուարութիւնը, ես կը խորհիմ, որ մենք կու գանք, քանի որ մենք կը խորհինք, որ երբ որ կը հաւատաս, ապաշխարես, նոյն ատեն կ'ըլլայ, բայց կեանքը չեն գիտեր ինչ է։ Ուր, ինչպէս պիտի գիտնան, մենք դեռ չենք ցուցուցած իրենց կեանքը ինչ է։ Այս բաներն է, որ, այս կերպերն է, որ մարդիկ պիտի տեսնեն մեր գործերը եւ գիտնան, որ որու զաւակն ենք։ Յիսուսի զաւակը։ So հիմա, ձեզի կ'ըսեմ, քրիստոնեաներ, մարդիկ կան հոստեղը, որ կը հաւատան։ Անձեր կան հիմա հոստեղը նստած, որ կը հաւատան, բայց չեն ապաշխարած։ Կեանքերնին դեռ չեն տուած Աստուծոյ։ Շատ լաւ, շատ լաւ կերպ մըն է ատիկա ըլլալ, քանի որ Քրիստոս կ'ըսէ, որ դուն արդէն ստացած ես մուտք Աստուծոյ թագաւորութիւնին մէջ, բայց քեզի ըսեմ, երբ որ կեանքը տաս Յիսուսի, լման կը փոխուի։ Լման փոխուած է։ Ես լոյսը կը սիրեմ։ Ես բարին կը սիրեմ։ Ես կ'ուզեմ, որ գործեր ընել, որ այս աշխարհը լաւցնել։ Ես կ'ուզեմ այս ստեղծութիւնը հոգ տանիլ, պահել, մաքրել։ Ես կ'ուզեմ ձայն տալ, խօսք տալ ատոնք, որ խօսք չունին, որ կը կոխկռտին, ուրիշ մարդիկ կը կոխկռտեն վրանին։ Ես կ'ուզեմ իրենց օգնել։ Ես կ'ուզեմ ազատել որբին, կ'ուզեմ ազատել որբեվայրին։ Ես կ'ուզեմ պանդուխտներուն հետ գալ, սէր ցուցնել։ Այդ բաները ես կ'ուզեմ ընել, ինչո՞ւ, քանի որ կեանքս Յիսուսի տուած եմ։ Որ հաւատացեալը ատիկա տեսնէ, ով որ հիմա կը հաւատայ, բայց չուզեր կեանքը տայ, այդ է քրիստոնէութիւնը։ Եկէք եւ առէք այդ կեանքը։ Մարդիկ կան հիմա, որ չեն հաւատար եւ գործերը չեն ըներ։ Ձեզի ալ նոյնպէս կ'ըսեմ, սորվեցնեմ քեզի ով է այդ Աստուածը, որ կը պաշտեմ։ Աստուած մը կը պաշտեմ, որ եկաւ աշխարհ եւ կեանքը տուաւ մեր համար։ Այդ է աշխարհը, որ ես կը պաշտեմ, աշխարհը չէ, Աստուածը, որ ես կը պաշտեմ։ այդ կարեւորութիւն ցուցնենք ատոնք որ չեն հաւատար։ Հիմա, մարդիկ կան, որ գործերը շատ լաւ կ'ընեն։ Շատ աղուոր քրիստոնեայ էք։ Շատ աղուոր գործ կ'ընէք դուք եկեղեցի գալով, Սուրբ Գիրքը կը կարդաք, բայց չէք հաւատար։ Կ'ըլլայ ատիկա։ Շատ դիւրութեամբ մենք նկար մը տեսանք ատիկա Սուրբ Գիրքին մէջ, Նիկոդեմ։ Շատեր կան հիմա, որ չեն հաւատար, բայց գործերը կ'ընեն։ Ձեզի բան մը ունիմ ըսելու։ Աւելի լաւ է, եթէ եկեղեցի չի գաք։ Ատանկ կ'ըսէ, որ լոյսը պիտի ցուցնէ ով որ էք ամէն շուրջի եղածներուդ։ Աստուած գիտէ սիրտը։ Եւ այդ կարեւորութիւնն է, որ ես քեզի հետ, I plead with you, որ հաւատացէք։ Կեանքին կարեւորութիւն մի դնէք, հաւատացէք։ Եւ եթէ քեզի համար դժուար պիտի ըլլայ ատիկա, պէտք է մարդիկ պիտի տեսնեն, որ, օ, այս կեանքը որ ապրած Քրիստոսի համար, այո, բայց հաւատքով չէր, հոգ չէ։ Աւելի լաւ է, որ կեանքդ ազատուի դժոխքէ, քան թէ աշխարհի վրայ մի քանի մարդիկ քեզի նային եւ խորհին, որ ինչ ստութիւն է այսիկա, որ կ'ապրէր եւ կը խօսէր։ Հիմա, քարոզը վերջացաւ։ Բայց պատմութիւնը դեռ կը շարունակուի։ Ինչպէս որ ես ըսի անցեալ անգամ, այս պատմութիւնը պիտի կապենք սամարացի կինին հետ։ Եւ շատ ուրախ եմ ցուցնելու ատիկա, so գալ շաբաթ եկէք։ Բայց սամարացի կինին հետ պէտք է խօսինք հիմա, որ ինչպէս մենք կրնանք պաշտել Աստուած ճշմարտութիւնով եւ հոգիով։ Ատիկա է մեր առաջին մեծ հարցումը, որ պիտի շարունակուինք։ Բայց այս քարոզները, երկու քարոզները, որ փարիսեցի մը մասին է Նիկոդեմոս անունով, կ'ըսեն մեզի, որ փարիսեցի մը պէս մի ըլլար։ Նիկոդեմոսի պէս մի ըլլաք։ Գործերը վերջը թող գան։ Առաջ հաւատա։ Ամէն։